Era una noche de verano en el campamento de Los Altos de Bahía Blanca, donde los jóvenes se reunían cada año para disfrutar de la naturaleza y construir así recuerdos que durarían toda la vida. Entre risas y chispas de fogatas, un grupo de chicos, Tomás, Laura, Jorge y Ana, compartían historias de miedo, como hacemos todos, ¿no? Estás en una fogata, compartís alguna que otra historia de miedo, un poquito adornadas quizás. En este caso, compartían estas historias mientras la luna pálida se alzaba en el cielo, bañando el bosque en un brillo espectral. ¿Alguna vez han oído hablar del susurro del bosque?, preguntó Ana con su voz un poco más baja. Los demás fruncieron el ceño intrigados. Se dice que en las noches más oscuras el bosque habla, continuó. Algunos creen que son los espíritus de aquellos que se han perdido aquí. Ah, es solo otra leyenda de campamento, replicó Tomás despectivamente. Pero en el fondo, una sensación de inquietud se asentó en sus corazones. Fue justo entonces que un sonido peculiar rompió el murmullo de la fogata. Un susurro suave, como si las hojas estuvieran hablando entre sí. ¿Lo oyen?, preguntó Laura, con su voz temblando. Al principio pensaron que era el viento, pero el susurro cobró forma, volviéndose más definido, como si una voz etérea llamara a cada uno de ellos. «Vengan aquí», murmuraba, con un tono hipnótico que les hacía querer acercarse. «Es solo el viento jugando con los árboles», dijo Jorge, pero su voz sonaba más insegura de lo que pretendía. Ana, intrigada, decidió levantarse. «Voy a ver qué es», dijo, y antes de que los demás pudieran detenerla, se adentró en el bosque atraída por el canto susurrante. «Ana, espera», gritó Tomás. «Ana». Ah, pero solo el eco de su preocupación resonó entre los árboles. Laura y Jorge intercambiaron miradas muy inquietos. El susurro parecía intensificarse, como si estuvieran al borde de descubrir un misterio. Sin poder contenerse, Tomás y Laura hicieron lo mismo, siguiendo el camino que Ana había tomado. El bosque se volvió opresivo. La niebla comenzó a enroscarse alrededor de sus pies como serpientes. Las sombras de los árboles parecían alargarse y el susurro se transformó en una sinfonía de voces desvanecidas. «¡Ana!», llamó Tomás, su corazón latiendo con fuerza. No hubo respuesta, solo más murmullos insistentes, guiándolos más profundamente en la oscuridad. Al mirar hacia atrás, la fogata parecía un espejo lejano, distante y casi olvidado. Finalmente llegaron a un claro. La luna iluminaba un círculo de tierra en el centro. En el centro de ese círculo se alzaba una roca oscura cubierta de líquenes y musgos. Las ramas temblaban sobre ellos y el susurro se convirtió en un grito que frunció el corazón. «Vengan, quédense», resonó una voz profunda y resonante, que por supuesto no era de este mundo. Entonces, en medio del claro, la figura borrosa de una mujer comenzó a emerger de la sombra. Su rostro hermoso, pero distorsionado. Su mirada
iluminaba el entorno, pero sus ojos eran pozos de desesperación y miedo. Las almas que llegan nunca regresan, susurró. Quédanse aquí, se sentirán completos. Tomás sintió un sudor frío formarse en su frente, al comprender que no era un espíritu protector, sino un ser que alimentaba sus oscuras ansias. «¡Volvamos!», gritó y tomó de la mano a Laura mientras retrocedían lentamente. Pero era como si el bosque estuviera vivo, apretando su mano gélida a su alrededor. Sin embargo, el eco ya había comenzado a cambiarlos. Los murmullos fueron transformándose en voces familiares, llamándolos por sus nombres y volviendo a sus recuerdos más entrañables. «Recuerden lo que sienten aquí», resonaba la voz de Ana, suavemente atraída. Incapaces de resistir, Laura se detuvo. «Ana, ¿dónde estás?», gritó con todo su corazón, con toda su voz, con toda su garganta, con todo su pecho. «¡Ana!». Un silencio espeso cayó y la figura avanzó hacia ellos. «Es su elección, únete a ella y nunca conocerás el dolor de lo perdido». Tomás tembló de terror y desesperación, sabiendo que el bosque tenía planes mucho más oscuros. Mientras su corazón latía con fuerza, forzó a Laura a retroceder, tirando de ella hacia el camino de regreso. El susurro se fue convirtiendo en un grito distante mientras atravesaban el bosque como si se despidieran de ellos. Finalmente lograron regresar a la fogata, ahogándose en un mar de luz. Eufóricos y temerosos miraron hacia atrás. El bosque parecía normal, pero el eco de las voces permanecía susurrando. El circo nocturno de la oscuridad y el murmullo de las almas perdidas acechaba en cada sombra, esperando a los próximos incautos que se atrevan a escuchar. En el campamento de los Altos de Bahía Blanca, al borde del bosque, jamás olvidarían el poder del susurro que en su quietud ocultaba un abismo de desesperación. Desde esa noche el canto del bosque nunca volvió a ser el mismo, y el eco de su advertencia resonaría en el corazón de cada uno de ellos.